D'Iechternacher Gemeng huet hei an der Rue de Mercier Zweefamilljenhaiser renovéiert, fir dorauser sozial Wunnengen ze maachen. Een, dee sech hei erëmkennt, weess, datt déi zwee Haiser an engem ganz schlechten Zoustand waren a mir si frou, datt mer dorauser 5 sozial Wunnenge gemaach hunn. Et ass wichteg, datt d'Gemeng esou Projeten ënnerstëtzt, well et erlaabt ville Leit, an dorënner och vill Familljen, un abordabele Wunnraum ze kommen. D'Gemeng Iechternach wäert weiderhi sou Projeten ënnerstëtzen an ech denken do just zum Beispill un den Dorter Gäert, wou de soziale Wunnengsbau mat integréiert wäert ginn.